Ҫӗртме уйӑхӗнче Шупашкартан тӗрлӗ хулана самолетсем вӗҫме пуҫлаҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗнче «Победа» вӗҫев пӗрлешӗвӗ хӑйӗн ӗҫне ҫӗнӗрен пуҫарма палӑртать. Тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тӗрлӗ хулана самолетсем вӗҫме тытӑнмалла. Ҫӗртме уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен пуҫласа 10-мӗшӗччен кун сиктерсе, каярах кунсерен Мускава тата унтан пӗрер рейс пулӗ. Билет мӗнле сутӑннине кура расписани тӑваҫҫӗ. Уйӑх варринчен Санкт-Петербург хулине те вӗҫме пулӗ. Вӗҫӗнче вара Симферопольпе Крыма рейс хушӑнӗ. Вӗҫевсем пуҫланнипе аэропортӑн 200 ытла ӗҫченӗ ӗҫе кӳлӗнет. Сӑмах май, вӗсем халӗ вӑхӑтсӑр отпускра. Апла пулин те ӗҫ укҫин 2/3 пайне илсе тӑраҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев вӗҫевсем пуҫлансассӑн хӑрушсӑрлӑхпа сыхлӑх ыйтӑвне мала кӑлармаллине, Роспотребнадзор ӗҫченӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине каларӗ.